xav nrog cua tuaj rau nej uas nyob Amelikas. Peb Hmoob txhob sib thaub, txhob sib ceg, txhob sib khi, txhob sib ntaus. Peb Hmoob ua ib pab, ua ib pawg, noj sib pug, paub sib qhia, ua siab ntev mas sib sau dua. Nyob zoo, kuv yog Foom Hawj. Hmo no peb yuav muaj ib tug ntxhais yuav hais ib zaj paj huam, hab peb yuav nrug nws txiv tham txug lub tswv yim kws sau zaj paj huam ntawd. Ua ntej no, peb moog mloog xov xwm. Hauv peb lub xeev no muaj ib tug poj niam American yog thawj thawj tug uas los pab yug me nyuam rau nws tus ntxhais. Nws tus ntxhais yug los tsis muaj lub tsev me nyuam. Cov kws tshuaj nyob rau tom University of Minnesota rho lub qe hauv tus ntxhais coj los tso rau hauv leej niam lub tsev me nyuam, thiab mam rho cov noob nyob rau hauv tus vauv coj los tso rau hauv lub qe. Tom qab, leej niam kuj yug tau ob tug me nyuam ntxaib, thiab leej niam kuj pom tias ob tug me nyuam no zoo li yog nws ob tug xeeb ntxwv xwb. Leej niam kuj tsis nco qab txog hais tias ob tug me nyuam no yog leej niam yug los. Nyob rau lwm lub xeev, qhov no tej zaum yuav tsis raug li lawv tus lij choj, tiam sis mas hauv peb lub xeev peb ua tau. Ho qhov vim hais tias nws yug tau ob tug me nyuam ntxaib, vim thaum lawv rho cov qe los mus, lawv rho ntau ntau lub qe coj los mus tso rau hauv. Ces yog li no, thaum uas lawv ho rho cov noob no coj mus tso rau hauv no ces ob lub qe ciaj sia tib si ces thiaj tau ob tug me nyuam ntxaib. Hais txog cov kws kho mob, tam sim no tshooj plaub cov investigator nrhiav tau hais tias ib co kws kho mob lawv tsis muaj insurance, ces yog hais tias lawv kho yus tus neeg puas los yus mus foob tsis tau nyiaj rov qab los. Tsis hais nej los yog lwm tus, lawv yeej tsis qhia rau nej hais tias lawv muaj insurance los tsis muaj, thiab nej yeej tsis nco qab txog hais tias tsam lawv tsis muaj insurance. Linda yog ib tug uas nyiam dhia yeeb yam, tab sis vim yog tus chiropractor uas tus neeg kho pob qij txha, es Linda thiaj li mus tsis tau kev thiab hais tsis tau lus. Tus chiropractor no tig Linda lub caj dab dhau deb tshaj li uas tus neeg tig tau lawm, thiaj ua rau txoj hlab ntsha mus rau saum lub paj hlwb puas. Nws kuj foob tus chiropractor no yog 10 lab, tiam sis tam sim no nws tseem tsis tau tau 1 dollar, vim yog tus chiropractor no tsis muaj insurance. Qhov no nyob rau Connecticut. Nyob hauv Minnesota no los kuj zoo ib yam. Tus lij choj hais tias yog koj yuav tsav tsheb koj yuav tau muaj insurance, koj yuav muag dej muag cawv yuav tau muaj insurance, koj yuav ua vaj ua tsev yuav muaj insurance, tiam sis yog koj ua ib tug kws kho mob koj tsis muaj insurance los tau. Nikki tes taw tsis muaj zog vim tus kws kho mob muab cov tshuaj yuam kev rau nws niam noj lub sij hawm nws tseem nyob hauv plab. Tus kws kho mob los yeej tsis muaj insurance ib yam nkaus. Teresa txhais tes puas los yog vim tus kws kho mob muab ua puas lub sij hawm nws yug, tus kws kho mob no kuj tsis muaj insurance. Ollie txhais ko taw puas vim tus kws kho mob muab nws phais puas, tus kws kho mob no los kuj tsis muaj insurance. Morris dig ib sab qhov muag los vim yog tus kws kho mob muab ua dig. Tus kws kho mob muab nws lub caj dab tig dhau tshaj li qhov uas tig tau lawm, thiab ua rau cov ntshav tuag mus txhaws rau cov hlab ntshav hlwb, thiab ua rau nws dig ib sab qhov muag. Tus kws kho mob no los kuj tsis muaj insurance. Tus poj niam no thiab tus poj niam no, nkawd muaj mis cancer. Tus kws kho mob muab hlais tob dhau lawm thiaj ua rau nkawd tuag ib sab cev. Tus kws kho mob no los kuj tsis muaj insurance. Rosemary yuav luag tsis muaj ib sab ko taw vim tus kws kho mob muab rab riam tsis huv coj los hlais, thiab ua rau lub qhov nqaij voos heev. Tus kws kho mob no los kuj tsis muaj insurance. Cov neeg uas peb tau teev tag los no nyob rau ntawm ib cheeb tsam nroog ntxaib no xwb. Cov investigator kuj tau hais tias nyob rau lub xeev Wisconsin mas txhua txhua tus kws kho mob yuav tsum muaj insurance. Lawv kuj muaj cov computer los ntes cov kws kho mob saib lawv puas muaj insurance. Yog hais tias leej twg tsis muaj insurance, tus kws kho mob ntawd daim license yuav tsum raug tshem tawm. thiab nws yuav tsum tau raug tawm hauj lwm. Raws li uas nej pom yav tag los, ib xyoos nej cov seb av nce siab zuj zus, thiab tseem fwv los kuj muab nej lub nqi tsev nce siab zog. Tiam sis yog hais tias nej tsis nyiam raws li uas tseem fwv hais thiab nej ntseeg tias nej lub nqi tsev yuav tsis siab npaum ntawd, nej mus hais tau. Nyob rau hauv Ramsey County, xyoo tag los no, muaj txog ib lab tawm tus neeg mus hais thiab mus foob tseem fwv txog lawv lub nqi seb av. Ib yam li Earl Joseph, nws yuav nws lub tsev nyob rau ntawm Ramsey Hill uas yog cov neeg nplua nuj tau 35 xyoos dhau los lawm. Xyoo tag los no, lawv muab nws lub nqi tsev nce coj mus ua 288 phav, nws pom tias tseem fwv hais tsis meej lawm, vim yog nws lub tsev sab hauv twb puas tag. Nws thiaj li mus nrog cov neeg uas saib nqi av tham, lawv thiaj muab nws lub nqi tsev txo tawm li uas 48 phav. Tam sim no kuj pab nws li 2 phav tawm tau ib xyoos. Kristen nyob rau cheeb tsam ntawm Battle Creek, ob xyoos dhau los lawm, nws yuav nws kem tsev yog 58 phav, tiam sis mas ob xyoos tom qab no tseem fwv muab nws nce coj los mus ua 64 phav, uas yog 6 phav tshaj. Nws pom hais tias tseem fwv tus nqi tsis meej lawm, nws kuj tu mus foob, tiam sis mas nws tsis twm nws cov ntaub ntawv meej, nws kuj foob tsis yeej. Nancy nyob rau tom Madison Lake, tseem fwv muab nws lub tsev ntaus nqi li uas yog peb hoob pw, nws thiaj li txiav txim siab mus hais, thiab nws kuj yees tau ib co duab coj mus rau cov neeg saib nqi av xyuas, thiab nws kuj kom lawv tuaj xyuas nws lub tsev. Cov neeg saib nqi av tuaj xyuas nws lub tsev tag, lawv kuj muab nws lub tsev ntaus nqi tawm li uas 7 phav. Nej txhua txhua leej txhua tug yeej mus hais tau ib yam nkaus yog nej ntseeg hais tias tseem fwv tus nqi tsis meej rau nej lawm, tiam sis nej yuav tau taug raws li nram no yog hais tias nej xav kom nej muaj feem yeej. Ruam thib ib, nej yuav tsum twm nej cov nqi seb av kom meej thiab nej cov ntaub ntawv. Nws yuav qhia rau nej hais tias thaum twg, qhov twg, thiab nej yuav mus foob li cas. Ruam thib ob, nej hu mus rau cov neeg xyuas vaj tse, lawv yuav pab nej xyuas hais tias nej lub nqi tsev raug nqi li cas thiab tseem fwv tus nqi puas yog lawm. Tiam sis yog nej ho tsis nyiam raws li uas cov neeg xyuas vaj tse no hais, nej mus foob rau tom lub xeev seb av los tau ib yam nkaus. Ruam thib peb, nej yuav tsum mus xyuas cov vaj tse uas zoo ib yam nej lub saib tus nqi puas raug li uas nej xav, thiab nej yuav tau twm nej cov ntaub ntawv kom meej ua ntej nej yuav mus foob. Cov Environmental Protection Agency qhia hais tias cov dej haus nyob rau hauv nroog Ntxaib no muaj quav hlau, ho cov nroog teev nyob rau hauv no los kuj muaj quav hlau ib yam. Cov tub xyuas dej haus hais tias lawv yuav tsis kom nej txhob haus dej, tiam sis lawv xav kom nej tso nej tus kais dej li uas 30 feeb los yog 1 nas this ua ntej nej yuav haus los yog yuav ua noj. Lub lim piam tag los no yog Russia kev nco txog kev ua rog, thiab lub 5 hlis tim 10 xyoo 93 no yog xyoo 48 txij li thaum lawv ua rog yeej Nazi Germany. Tseem fwv Yeltsin nrog rau ntau ntau tus nom Soviet kuj tuaj koom dai paj rau daim txiag zeb uas teev 20 lab tawm tus tub rog uas tau xiam rau lub sij hawm lawv ua rog ntiaj teb zaum ob. Tib lub sij hawm no kuj muaj cov neeg tuaj tsa ntawv cem Yeltsin hais tias Yeltsin yog ib tug neeg tua neeg thiab yog ib tug neeg xav kom lwm tus neeg ua nws qhev xwb. Lub teb chaws Bosnia no thaum ub kuj yog ib feem nyob rau ntawm Yugoslavia. Raws li uas nej pom hauv daim duab no, Soviet muab xya hom neeg no coj los nyob ua ke ua Yugoslavia txij li thaum lawv yeej rog ntiaj teb zaum ob. Nim no Russia muab lawv lub teb chaws tig coj los ua ywj pheej lawm. Cov Serbia nyob rau nram qab, ho cov Croat nyob Croatian nyob rau pem toj, ho cov Bosnia nyob rau nruab nrab, thiab muaj kev kub ntxhov vim hais tias muaj ntau pab ntau pawg neeg, xws li cov Croat los mus rau Serbia thiab cov Muslim. Cov neeg no yog cov tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv Bosnia. Cov Serbia yuav kom muab Bosnia los lua rau lawv lub teb chaws, tiam sis cov Croat thiab Muslim tsis kam. Cov Serbia thiaj li tau hais tias yog li no lawv mam li muab cov Muslim thiab cov Croat no ntxuav tawm hauv Bosnia. United Nations thiaj li kom lawv muab lub Bosnia no faib coj los mus ua peb lub rau peb pawg neeg, tab sis 95 feem nyob rau ntawm cov Serbia tsis nyiam. Tseem fwv Amelikas kuj tau hais tias yog lawv tsis kam no mas tseem fwv Amelikas yuav tau xa riam phom coj los mus pab rau cov Kurd thiab cov Muslim kom lawv tau tiv thaiv lawv tus kheej. Tag kis thiab nag kis uas yog lub 5 hlis tim 22 thiab 23 93 no yuav yog thawj thawj zaug uas muaj xaiv tsa nyob rau Cambodia teb chaws. Tab sis cov Khmer Rouge twb tau tua cov neeg UN tau ob peb lub lwm tiam tag los lawm. Nyob ze ze ntawm lub zos Banteay Meanchey yog qhov uas cov Khmer Rouge tau tua cov tub rog UN. Lawv kuj tau los mus txeeb cov roj tsheb thiab khuj khoom noj khoom haus. Lawv kuj tau hais tias lawv yuav ua kom txoj kev xaiv tsa xyoo no tsis muaj. UN kuj tau hais tias 16 phav leej tub rog thiab 2 billion nyiaj no lawv qhov hom phiaj yuav yog coj los mus rau kev xaiv tsa xyoo no. Xyoo 1991, cov Khmer Rouge tau hais tias kev ua rog tau 21 xyoo los xaus rau xyoo no lawm. Tab sis Khieu Xoo Phaj uas yog tus thawj coj nyob rau ntawm Khmer Rouge tau khiav tawm ntawm kev xaiv tsa lawm. Cov Khmer Rouge los kuj hais tias lawv qhov kev xaiv tsa xyoo no tsis ncaj ncees vim yog UN muab qhov kev xaiv tsa no coj los ua kom xaiv tau tus UN nyiam xwb. Thawj tswj UN hauv Cambodia Yasashi Akashi kuj tau hais tias kev xaiv tsa nyob rau Cambodia yuav tsis zoo li lwm teb chaws los yog Europe, tiam sis mas txawm li cas los yuav ua kom muaj mus. Charles Twining, American tus diplomat kuj tau hais tias cov Khmer Rouge tus cwj pwm nyob rau tam sim no tseem zoo ib yam nkaus li thaum 1975. At the same time, the Khmer Rouge leadership is the same today as it was in 1975. UN kuj hais tias cov Khmer Rouge txiav cov xyoob ntoo no coj los mus muag nyiaj, coj los mus yuav riam yuav phom rau lawv siv. Cawm mis yog Khmer Rouge qhov hom phiaj thiab ua kom cov UN txhob mus tau kev deb. Cov UN cov tub rog txhua txhua leej txhua tus kuj taug tib tug hneev taw, ho lawv kuj sim yawm cov mis no tawm, tiam sis mas kev yawm mis no yog ib qho uas qeeb heev rau lawv. Zaj xov xwm dlhau lug txug cov kws tshuaj hab kws khu mob tsis muaj nyaj ceev nqe taub hau, tsis yog has kuam mej ceeb los ntshai txug cov kws khu mob ntawd, tab sis tsuas tshaaj kuam suav dlawg ceev faaj. Yog tas tsis yog sij hawm caj hab tuag, mej yuav tsum siv sij hawm to taub meej txug mej tug kws khu mob, ua ntej mej tso cai rua nwg ua dlaab tsi. Tseg ntev lug lawm, peb tsis tau muaj txuj ci Moob huv kev koom sab, yog le zoo sab ntau kws Ntxawg Yaaj hab nwg tug ntxhais Ntsuab tau tuaj nrug peb koom hmo no. Nyob zoo Ntxawg, nyob zoo Ntsuab. Ua ntej no kuv xaav nrug koj thaam me ntsis txug zaaj kws paj huam koj yuav has hnub no ne muaj npe le caag? Nws muaj npe hais tias cov niam txiv sib nrauj tag tseg cov me nyuam nyob tsis paub ua neej. Yog vim le caag koj txhaj yuav has zaaj le no? Vim hais tias kuv muaj coob tug phooj ywg lawv niam thiab txiv sib nrauj tag na, ces lawv tau piav rau kuv hais tias lawv muaj kev nyuaj siab ntau yam heev, ces kuv kuj pab lawv nyuaj siab tsawv thiab. Yog li muaj ib hnub kuv tus phooj ywg tau hais rau kuv tias kuv lucky because kuv niam thiab kuv txiv tseem nrog peb nyob. Nws ces nws tsis muaj txiv nrog nws nyob lawm, nws txiv thiab nws niam nkawd sib nrauj los. Ces nws hais rau kuv tias peb muaj txiv qhia peb ua from right to wrong, ho nws tsis muaj txiv qhia nws ces nws ua li cas los nws yeej ua li. Yog le kws kuv kuj tog tsis tau noog seb koj ho muaj le caag zaaj paj huam, yog koj paab tau sab no peb koj moog has rau peb noog yom. Sab paj huam no muaj lub npe hais tias tej niam txiv sib nrauj tag es tseg tej me nyuam nyob tsis paub ua neej. Me nyuam tau niam txiv zoo mas npaum nkaus li tej tsiaj tau zaub tshiab. Yog tau niam txiv sib nrauj tag mas npaum nkaus li tej tsiaj nco zoov nuj xiab. Niam txiv txawj ua neej tej me nyuam nyob dhia dheev. Yog tau niam txiv sib nrauj tag ces tej me nyuam ua neej nyob seev yees. Kev hluas tag neej laus tawm tuaj, tej kev quaj muab pov tseg mus, thov sib pug thiab hloov siab dua. Kuv yuav muab tej lus los ntuas rau cov uas pheej nyiam sib nrauj. Nej puas paub tub ki kev nyuaj? Thov txhob muab kev ntxhov los leg, nco ntsoov tseg rau nej nruab siab, kom nej ntsia thaum nej tseem hluas. Txiv los qhuas tias niam zoo nkauj, Yus nquag xauj niam thiaj los tau, txiv zoo nraug niam thiaj li yuav. Neb kuj qhuas tias yuav sib hlub, haus dej kub los yeej nyob tau. Cas nyob txaus ho tsis paub xav, nyias tsuas khav kuv zoo koj phem. Cia li cem lus nrov mus thoob rau tej Hmoob thaum nej tseem hluas, tsis saib xyuas kev noj kev haus rau tej yau los yog me nyuam. Tab pheej huas txoj kev mus court, kom nej muaj tej kev lwj siab los cem ntiab koj tawm kuv nyob. Puas xav txog nej tej tub ki, tej niam txiv uas siab txia ntshav, niam khav khav tias nej yuav hlub tej ntxhais tub kom zoo li luag, thiaj maub nuag los yog maub dub, los sib rub sib ncooj sib kov, tau nyuam los ces ho sib faib, kom tub ntxhais tau kev lwj siab li tej liaj nco zoov nco tsua. Yog nej tshua thiab hlub me nyuam, los zaum nuam thiab mloog kuv hais, txhob sib cais sib faib sib nrauj, txhob ua pauj thiaj tsheej ib yig, kom luag ntxhi li lub neej qub uas thaum ub caj npab tiag hau, es thiaj tau tub ki los yuav. Kuv tsis rhuav yog ntuas nej xwb, tsis cem twb tuav leej twg npe. Hais rau nej txhob rhuav kev hlub, los mloog kuv yog nej tsis paub. Tos kuv sau los txiv nrauj niam, txiv tseem liam tias niam tub nkeeg. Kuv tsis ntseeg txog tej lus no, nyaj txiv nco thaum niam hluas nkauj, txiv twb xauj pom niam kuj nquag, mam mus yuav thiab rub tes cab, los ua nyab tu nws lub neej, kom tus kheej lub neej nto koob li tej Hmoob uas hnov npe los. Thaum los txog ib nrab neej no, nkawd sib tso ua ntawv nrauj tas, kuv xav cas tu siab ua luaj. Kuv tsis quaj kua muag yeej poob, xav tsis thoob txog txoj kev kawm, yus mus lawm niam kuj tsis paub. Niam tsuas ciav tus cev du dais, tsuas khaws txais tej xov tooj nrov, txiv los rov mus nrwb ncauj dua, tsis tuaj xyuas me nyuam hlo thiab. Kuv lub siab xav tau twj ywm, npaum li nws noj es tsau plab, rov nrwb nyab los yog txiv tshiab, kev iab siab yeej tsis nrog nuam. Saib me nyuam puas paub ua neej, tsuav tus kheej tau ncauj ces mus. Kuv thov qhuab thiab hais nej paub, yog tsis ntsoov mus txog thaum laus, thov nej xyaum mus ntsib kws tshuaj, hlais tsev me nyuam thiab hlais hlab noob. Txawm nej poob los cia puas chawj, thiaj tsis txawm tub ki lub cuab, thiaj tsis muab lawv siab ntsws hlawv. Tsis li ntawd kom nej mus rho, thaum tseem mos uas ua hlwv ntshav, thiaj tsis nphav txog lub neej no. Tos kuv nto vim ntxhov kuv siab, npaum huab niab los ntxoov qoob lwj. Yog tsis tswj lub siab kom ruaj, ntshe twb muab yus cev faus tas. Yim xav mas kuv yim lwj siab, plhu tsis tshiab npaum li luag tej. Ua nram ntej ob leeg tseem nyob, sib pab cob qhia peb ua neej. Kuv tus kheej hais tsis xav xaus, kuv yuav sau txog lub neej tshiab. Twb haum siab los tshuav me nyuam, yuav cem tshuam tsis yog yus li. Tsis luag ntxhi li lub neej qub, muaj ib hnub ho yeej yuav ntxhov, tseem yuav rov cais tawm dua mus. Tseev sib hlub sib tawb sib hnia, yeej tsis ntsia me nyuam tsis ncaj, vim roj ntsha tsis yog yus tug. Tawm tej lus txawm mos lawv siab, yeej tshuav thiab lawv siab yeej txias. Vim xav tias xyov tseeb los cuav, lub kua muag yeej ntws twj ywm. Tsis hais tshwm nej yeej tsis paub, kuv yuav caub los txog txij no. Thov nej nco ntsoov rau nruab siab, khaws lub ntsiab mus xav kom txaus. Me nyuam yaus tsis xav los ua ntsuag ciaj li tej tsiaj uas raug luag ntes, los kaw tseg rau hauv tej zus, es quaj hu nco txog zoov dub. Yog sib hlub kom xav tej no, nej puas nco thaum nej tseem hluas, uas pheej nquag tom nplaig npuav ncauj? Yav yus laus ho txhob sib ntaus sib tsuab, ho txhob muab kev hluas los khib, thiaj tsis ntsib tej kev lwj siab li tej liaj uas nco zoov dub. Tej ntxhais tub thiaj luag ntxhawb ntxhi, thov nej tig saib tsis txhob npau. Tub txawg sau txog kev sib nrauj, nyuam neej xos mus rau qhov nyuaj, siab tsis npuab lawv tej kev kawm. Thaum nqaij tawm poob qis tshaj qub, tej ntxhais tub kawm keej pes tsawg, hlwb yuav tawg mus rau qhov qis. Thaum tau es tseem poob rau xis, txog thaum lig mus tau ntau xyoo, mam rov zoo thiab nce dua siab. Teeb meem tshiab ho rov tshwm sim, vim niam txiv rov quas ua neej, ces tus kheej ho rov poob tab rau thiab no nawb mog Hmoob. Yog nej yuav sib nrauj kom nej xav txog nej tej me tub me nyuam mog. Nws nyaav kawg nkaus li hab, nws muab xav xav lus mob kawg nkaus li hab. Koj sim has thiab ua cas koj ho tsim tau lub tswv yim li no lus rau kwv tij neej tsa Hmoob. Kuv xav tias peb cov Hmoob mas yog cas uas tuaj txog teb chaws no, vim li cas sawv daws yuav sib nrauj coob tas npaum li no tas li xwb thiab tib uas qhov psychology lawv hais mas xyoo 1989 no xwb nyob Amelikas teb no yog ib xuab peb ntawm cov uas me nyuam under 18 xyoo ntawd puav leej yog cov uas tsis muaj txiv nrog lawv nyob xwb. Ces ntshe peb cov Hmoob yog tuaj txog teb chaws no yuav xyaum raws zaj no ntshe peb cov Hmoob haj yam yuav tsis kaub nab mus lawm tom ntej, vim tias ua no ces cov me tub me nyuam yuav poob rau txoj kev kawm heev. Koj sau yog txug lub sij hawm tam sim no rau qhov koj has lus Askiv nrug hab le zus luaj los ABC luaj tej ntawd. Koj yog koj txiv tuaj no hab kuv xav nug koj, koj yog ib tug ntxhais hluas hab koj hnub nyoog 14 xyoo lawm tam sim no peb, koj xav li cas rau koj nam koj txiv ob tug? Kuv xav tias yus muaj niam muaj txiv zoo dua qhov tsis muaj niam muaj txiv na. Rau tias yus niam thiab yus txiv yog lawv yuav qhia yus ua, lawv yuav qhia kom yus rau siab kawm ntawv, tsis txhob mus ua no, yus lub neej thiaj zoo. Ho lwm cov ces lawv muaj niam tiam sis tsis muaj txiv, lawv niam hais lawv yeej tsis yuav, lawv mus ua ub ua no ces lawv yeej tsis kheev xav lawv lub neej li xwb. Kuv rov qab los rau koj me ntsis hab yog thaum ib yam li teb chaws no na, nws ho mus ntsis txawv kev sib nrauj no mas tam sim no teb chaws nws hloov zuj zus, nws yog ib yam li teb chaws no nws luag saib yog ib yam kws li hauv dlej los yam kws yooj yim los tej ntawd na. Yog li kws koj yuav ho muab kws peb tej qhuab qha Hmoob tas tsis txhob ua li ntawd na, tsis txhob pub mej sib nrauj na, ib yam li peb ho yuav kev nam yuav nam hlub nam yau hab tej ntawd ne, nws ho puas yuav tso cai tau hab? Kuv xav hais tias ntawm qhov uas teb chaws no mas luag teb chaws thaum xub mais no mas luag muab kev uas nrauj no coj los thwm li kev lib game tiam sis mas kuv xav tias peb Hmoob txhob ua li ntawd. Vim tias yog tau kuv hais li ntawd, tus uas txoj sia tus uas lub ntuj qees lawm xwb peb twb quaj tsis tag, ua li cas peb yuav rua muag tsuas mus muab tej me nyuam faib li no ces ua rau tej me nyuam tu siab. Nws yuav tu siab ib yam nkaus li uas peb muaj ib tug hlub ntawm peb ncaim peb lawm peb tu siab thiab. Tsis tas li ntawd txoj kev sib nrauj mas twb tsis hais qhov yuav niam yau xwb, tas li kuv xav mas yus twb tsis tau yuav, peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus nej sim nug nej tej me nyuam seb yeej tsis muaj ib tug me nyuam kam uas yus ua txiv yuav niam yau li na. Ces kuv ua tsaug ntau kws peb sij hawm dlhau lawm hab kws zoo sab kws meb tuaj, kuv qhov zoo mas tej zag meb ua kas xev muag rau peb Hmoob noog yuav zoo. Kws lus tshaaj tawm, zaaj yeeb yaam peb yog Moob rov qaab tawm dlua lawm vim ntau tug xaav saib. Nwg yog ib zaaj yeeb yaam txug ib tsev neeg ua neej nyob teb chaws nuav, xaam txug lub neej yaav ntuj qub qaab. Qhov chaw mej yuav moog saib zaaj yeeb yaam nuav yog nyob rua tom Avalon Theatre, 1550 East Lake Street nyob rua Minneapolis. Puab yuav muaj nyob rua mo tim 21 txug 23 hab tim 28 txug 30, hab ntawm lub 6 hli ntuj tim 3 txug 6. Lub sij hawm yog thaum 8 teev tsaus ntuj, ib pib yog 8 dollar, cov me nyuam yau 4 xyoos rov huv nkaag tau dlawb. Kev koom sab muaj cov voucher rua zaaj yeeb yaam nuav, yog mej tuaj nqa moog siv nws yuav txu tus nqe rua ib pib 4 dollar. Xaav paub qhov nuav ntxiv mej hu rua 377-4885. Yog mej yog tub ntxhais ua yeeb yaam los muaj txuj ci lug Askiv hu ua artist, koom haum Tilner Artist Cooperative Project muaj tsev xauj pheej yig rua mej. Xaav paub qhov nuav ntxiv mej hu rua 339-4372. Lub hli nuav tim 29 hab 30, Lao Youth Society of Minnesota yuav muaj kev sib tw ncaws pob, ntaus pob hab kab tob. Qhov chaw nyob rua tom Blaine National Sports Center. Mo tsaus ntuj ntawd puab yuav muaj kws kev lom zem nyob rua tom Holy Rosary Church. Yog xaav paub qhov nuav ntxiv mej hu rua 641-1177. Ali Xyooj hab Lucky Star rov muaj ib lub rooj kev lom zem ntxiv lawm. Zag nuav yog nyob rua tom Prom Expo Center, pig kig mo tim 22 thaum 6 teev tsaus ntuj txug 12 teev sawv ntxuv. Ib pib yuav ua ntej yog 4 dollar, yuav ntawm qhov rooj yog 6 dollar. Puab xaav thov kom txhua tug hnav ris tsho zoo moog. Chaw nyob yog 190 North Smith Avenue, Saint Paul. Yog muaj lus nug ntxiv mej hu rua Vaaj Pov Lis 293233. Hmo nuav yim tug thawj kws hu xov tooj tuaj yuav yeej pib moog koom kev lom zem nuav. Cov kws hu xov tooj tuaj yeej cov khoom nuav txhob nov qaab tseg mej npe hab xov tooj tseg rua ntawm peb lub kawm suab. Yog peb tsi hu rov tuaj rua mej no tes txhais tau tas lwm tug yeej cov pib no lawm. Peb tug xov tooj yog 229-1279. Hmo nuav peb yuav xaus rua ib zaaj tsaaj lug ntawm Nyaj Tsum Yaaj nyob rua tom Water Forest. Peb mam sib ntsib dlua nyob rua tom Prom Expo. Nyob zoo suav dlawg. Nyiaj txiag feem loj pab rau kev koom siab yog los ntawm The Bush Foundation, The Saint Paul Foundation, The F. R. Bigelow Foundation thiab Mardag Foundation. Nyiaj txiag kuj muaj los ntawm B.C. Gamble and P.W. Skidmore Foundation, uas yog ib lub txoos pab The Minneapolis Foundation. Kev koom siab yog ua los ntawm KTCI tshooj 17.